Veyv û zamay rê van biramê vera ecem. Lajek şino aw vero, kulyeno doşî vero, keno keynanê ma bero. Na bol weş a. Hele devam ke. Na bol weş a, gerçekten vaj. Na jû ra vaj. Qe en nêzana wina vaj. He, ney fina vaj. Lajek şino aw vero, kulyeno doşî vero, keno keynanê xaseka bero. E, piyê ci nîyeno dima keno ki piro do ero. He? Piyê ci bero se dano ero zaten. He. Başka? Nêzana. Vaj verê dalpe kaşo, pê dalpe kaşo. Postalê kameracî lekaşo. Postalê mi? La postalê mi? Wala nê lastikî çîyê, embazî ma degiş kerdî. Ê lastikî ora dalpekî. Ê dalpekî. He, ne, wa em vatî, vaj bakalım. Verê dalpe çiço? Kaşo, qilaşo. Verê dalpe. Kaşo, kaşo, verê dalpe kaşo, pê dalpe kaşo. He. Lemelîyê pêr de veyver lekaşo. He. Ya, henî. Ay ke to vay, to qaneta kaşo. Va emê zî îna rê bo, ma pêro ma rê bo. Peki, wa em bo mi ra. Tamam.